три, четыре, раз, два, три, раз. Лилия Леонтьева, фольклоръя но этнография «Чипчирган» ансамбльлэн хореографез. Калык куспо «Мост» лаборатори ӵектосын со дышетӥсь чотын. И мынам потэ возьматэме специалистъёслы районъёсысь, кудъёсыз ужало калыкъёсын, нылпиосын, кызьы эктоно, кызьы экто вал калыкын, чтобы вот со всё-таки закрепилось, осталось у нас в традиции. «Мост» ӵектос быдэсак калык эктонъёслы сӥземын. Быдэстӥське со кыкетӥзэ ни азьмуртлэн фондысьтыз грантлы луыса. Ӵектос улсын «Чебеляй» студиысь нылпиос пӧртэм калыкъёслэн эктон чеберетэнызы тодматскылӥзы. Таяз радэ «Мост» дышетӥсьёсты но огазеяз. Али Ижкарын эктонъёслы сӥзем семинаръёс мыно. Татчы фольклор коллективъёсын ужась 30 пала ӧнерчиос вуизы. Милям юндаямы кадриль сяна тэтчанъёсмы ӧвӧл. И татын хореографъёс милемын ужало бере, одно ик мон соосын верасько но, наверняка, мар ке но соос мыным бесерман тэтчанъёс сярысь но вералозы шуыса. Туж яратӥ таӵе быгатӥсь адямиос бордын, дышетӥсьёс бордын, мон малпасько, трос басьтомы ми та семинарын, мастер-классын, малы ке шуоно, тӥни сыӵе тодмо, быдэс элькунын но, быдэс Россиын но шуыны луоз, коллективъёслэн кивалтӥсьёссы ужало бере милемын, мон малпасько, бадӟым ныпъетэн бертом та семинарысь. Эктонъя семинаръёс куинь нуналлы чакламын. Та дыр куспын Ижкарысь, Мускоысь, кунгож сьӧрысь ӧнерчиос валэктозы, кызьы вашкала эктонъёсты туала улонэ вӧлмытоно, мае чаклано. Нимысьтыз саклык висъялозы костюмез утёнлы. Та ӧр али одӥгез сюлмаськытӥсез. Ӵошатсконъёсы ветлӥськом ке эктонъя, егит специалистъёс, эктон удысын руководительёс, соос фольклорной эктон ваё, традиционной эктон шуиськом дэ, но соослэн костюмъёссы стилизованноесь луо, чилясесь. Мынам со пумысь туж сюлмы висе. И вот тани та ужрад куинь нунал куспын кудӥз ортче, со туж кулэ маке. Семинаръёслэн эшшо одӥг пусйымон люкетэз тазалыкен герӟаськемын. Очень важно понимать, как работать стопа, чтобы не навредить ребёнку, ученику, если, допустим, там какие-то присядки даём, трюки, да, и у нас ещё будет лекция именно по биомеханике народного танца. Фольклор коллективъёсын ужасьёслы семинаръёс бере вань лекциосты но мастер-классъёсты вотэсэ интыялозы. Нош гужем «Мост» ӵектос радын «Чебеляй» студиысь пиналъёс ёросъёсы экспедициосы потыны дасясько. Анастасия Пушкина, Павел Яскин, «Иворъёс».